Allah, Allah, tamam duniyar manúic ól beggúnottú hók asé, miras asé. Allah, Arkanor Rohingya ól bóle Arkanor mirasdar noó. Allah, zikka zaikka dur dur sai sai, Allah, beizzotir zindigi hára goré din de añáráre basai. Allah, tui añáráre Arkanor girós banai de, Allah. Allah, añárar biyaram ólor biyaramoré cefa gorí de, Allah. Allah, bekosure bana asé de kodi ólore alas gorí de, Allah. Neka sára maiyafuain dunore cádir bondobosto gorí de, Allah. Allah, ar gura لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في أراكان. اللهم انصر على مظلومي فلسطين وأراكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين وأراكان. اللهم ارزقهم. اللهم انصرهم. اللهم اغفر لهم. اللهم افتح لهم. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم وفق الروهنجيين لجهاد الأركان. اللهم وفق الروهنجيين لجهاد الأركان. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم ارزقنا شهادة في بلدك. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك، وأسألك برد العيش بعد الموت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا إله العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára zon gunágar, siyakar, hátakar, badkar. Allah, کریما ببخشای بر حال ما، که هست مسیر کمند هوا. Allah, beci guná goijjí de, hodún gunágar ól. Raittor nicir amol tuáñr dorbarot tuli dua gorir. Allah, añára zedún guná goijjí, sogira guná, kobira guná, cirik guná, bedat guná, dinor raitor, forar andaror, noya furana. Allah, beggúnore gaththí bañdí matár uore loi. Allah, aijjar mojlisot mainnai de manúic nai. Hókkani Robbani ulamaye keram ól, murubbi ól, juwan ól, gura gura dudor zadu ól, student, college and háfez fuain, moloi fuain ól. Allah, fordar bútore ma boinain ól. Allah, añára beggúne ijtimai dua gorir. tui añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, Allah, añára guná goillé goijjí ri, tar rahámotore dur no gorí. Allah, onor rahámotor ikká saiyóre añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Rabbul Alamin, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, hóorori, ustad ól, cágirid ól, deci baci zedukkún duniyattu furai giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Kafer mucrikore hedayot de Allah. Ze kafer mucrik ólor dilor maze hedayot leká nai, Allah, tarare halak gorí de Allah. Allah, Bangladecor sorkar, gerami, pablik beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Bangladecor rizikore barot gorí de Allah. Bangladecor muckilatore asan gorí de Allah. Allah, Bangladecore sunar Bangla banai de Allah. Allah, Bangladecore sunar Bangla banai de Allah. Rabbul Alamin, Arkanor muhajir, mozlum, musafir ólor gunáre maf gorí de Allah. Arkanore añára Ruáingga ólor abar ujala goríballa toufik de Allah. Citizenship loi, hók loiyóre Allah, azadir sáte añárare durgol insaf duniyattu furai giyé goi. Allah, mastor sábor isal Allah. Allah, asora di mastor sábore tore gozai der Allah. Allah, mastor sábor kobor azabore maf gorí de Allah. Mastor sábor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, Allah, ibar cágirid fuain zedún asé, beggúnor torfóttu Allah, ibar ustad, Allah, ibar ustad hásiyóde cágirid fuain de Allah, ustad Allah, asora di tore gozai der. Allah, cágirid fuain ólor Allah, duare kobul gorí, mastor Nur Kolil sábor gunáre maf gorí do Allah. Allah, e moktobor maze fonná fore de Allah, iskulla fuain, Arobi fuain, zedún asé beggúnor zenazare kúla gorí do Allah. Allah, fonná foradde ustad ólor dilor maze lillahiyot, kulusiyot foida gorí do Allah. Allah, ze tinna ustad, Arobir maze Allah, Bormisor maze 12wa ustad. Allah, mutamuti 15 zon loti hédmotgar ól yíanot asé. Allah, beggúnor matá sul zeta daya daraz gorí do Allah. Tarar ettefak yíanore zoriya banai fura Ruáinggar mosola hól óibolla toufik do Allah. Allah, tarar ettefakore ta kiyamot bari raikkó Allah. Allah, tarar ettefakore ta kiyamot baki raikkó Allah. Allah, mastor sábor zedún asé, ulamaye keramor zedún asé, beggúnor hayat asé, te borkot do Allah. Tanar mori giyé de murubbi ólor kobor azabore maf gorí do Allah. Allah, tanar dilor maze lillahiyot, kulusiyot foida gorí do Allah. Koumor fuaindore bori tuliballa toufik do Allah. Koumor fuaindore ustad ólor hédmot goríballa toufik do Allah. Allah, ibar mahfelore kobul gorí lo Allah. Mastor Nur Kolil sábor koborore nur gule gulzar banai do Allah. Aró zedún murda ól asé, beggúnor kobor azabore maf gorí do Allah. Allah, ar bái Mastor Soidul Islam sáb dibar dustó ahbab ól beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Tanar gór bari beggúnore hefazot forma Allah. Tanar fuaindore ma bafor hédmotgar wafadar banai do Allah. Allah, tanar fuaindore ma bafor hédmotgar wafadar banai de Allah. Allah, fuaindore elomdar banai do Allah. Male doulot lalsittu basiyóre sóiyi banna foriya banai do Allah. Allah, añárare kobor acór fulserat, jahannamor azabottu basai raikkó Allah. Allah, añárare Horomain Corifainor ziyarot nosib forma Allah. Allah, Rohingya ólor kualor maze hoçé leká nai ba Allah. Allah, Zikada mac kodi mein hojor mac. Tamam duniyar manúic ól hoj goríbolla Baitullah zargói, Mokka Corif zargói. Allah, añára Rohingya ól hojot zai no farir. Allah, tui añárare hojot zaibolla toufik de Allah. Allah, hojor ham goredde bái beradar ólore, Rohingya ólore muhabbot goríbolla toufik do Allah. Allah, añárar torfóttu ogona durud salam Modina Corifot foóñsai do Allah. Allah, añárare moribar La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik do Allah. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.